Siapa nan gitu? Bang, mangapo tu? Gadang-gadang. Soro ketek. Itu salah. Deh, deh, malu deh abang mah. Minta pitih ah. Ndak ado kami pitih doh, Bang. Kami se pi bawa cewek siko tadi. Buek aia minum se ndak ado kami bawa doh, jangan pitih lai. Malang sih kalian ni. Deh, jan bitu nah, Bang, Abang. Mano kau? Abang tu, Kak. Duduak kau siko. हमको हमीं से चुरा लो, दिल में कहीं तुम छुपा लो। हमको हमीं से चुरा Inilah superhero kami. Semenjak ada superhero, hidup kami jadi aman. Ada harga diri. Semenjak ada superhero, hidup kami jadi sengsara.